Horasma di hita saluna mardomu tu partordini perminggota di Bagasi Sadarion ima launching dan pelantikan panitia program bersama tahun profesionalisme dalam penata layanan tahun 2023. Pendeta dan perhaladu akan prosesi. Untuk itu kami mohon kesediaan Amang dan Inang untuk berdiri di tempat masing-masing. Pemusik tolong dibuat lagu pengiring. Huria nahi naholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus kamanami na nami na merminggu noaing ditongani bagas coron ni Tuhan ta sadarion songon ima dihamu akamanginang doh dihahang kinami sudia karemaja na pasubulung na merminggu noaing ditongani bagas nabi nang naro di bagas coroon alauma tikki dihita laho paborhatok kita mengulahon sudi nasa program nauk tinotopon ni huria nang diak kadiwan songoni nang sihubasatta secara bersama-sama nagenwaranna uzahan niaka pelayanan di sadok hakabipi di portibion ganuk taon di paborhak dohita makubasi huriai marhidis ada ujahan siap Filipi 2 ayat 12 ulahok kamuma nasa si ulamuna mardonga biar tutuhani imana dimain tema di hita di bagasat tahunon nagenwaranna tahun profesionalisme dalam penata layanan posdorhanamya kamanginang marhite lam taratayan non ya kapunguan takas tatu silapatan niujahan tema di bagasat tahunon sian hami sudi perhaladu nong merhubas nasugot do merhubas arianon dohok merhubas botare rudi sudi perhaladu ni huriaon pasaton nami matu hita saluna selamat hari minggu mari hita kudul mahita sudi. Hamu akadongan nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Sude hita namar saor di bagas joroon dohot na ditongan di bagas nabe. Hamisian sude parhaladoni huriata pasahaton tu hita saluhutna. Selamat hari minggu ma di hamu saluhutna. Di bagasan minggu tasadarion imam minggu Septuagesima sinodangan ni topik minggu gabe si ulahon hatai hidup benar sesuai dengan hukum Tuhan. Laos apala di minggu sadarion
Tapatu pama launching dohot pelantikan panitia program bersama tahun profesionalisme dalam penata layanan di Huriat tahun. Imana gabe odolan ni sude pakobasion. Program ni sadok HKBP mamuka sian tingkat pusat, distrik, resort nang Huria di tahun 2020 tuluon. Di bagasan las di roha mahita lahom mangauhon dohot mangulahon sude program ni Huriaon. Di bagasan hasadaon ni roha. Rupi mahal dari Tuhan, asa kami sambutna kelusuan akas lantasan yang KBP pasal mingguan di bagasan hasadaon ni roha. Di patomu-tomu iduk ni Huriat tado nagabe tema di tahun 2020 toluon di sadok HKBP ima mardongan biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma haluaon muna. Ima dienet sian Filipi 2 ayat 12. Disunggului tema ondo sude ruas ni HKBP asapatupa pakobasion sadenggan-dengganna marhite sentralisasi parhepengon jalana patau hita mamake sadenggan-dengganna nasana di palumehon debata tu hita ganup alani tamado hita sude makanguluhon jala pahusor-husorhon songon nidok ni edetai Arlas roha doamon, hai Yesus dohaki toktong, sarodo semendana di toman dohaki, ipen limat matoktong, halang rohawan rohakon, adama nadisugoi pasikop bohani. nuaing pe hamua kadongan puji ota jala sobbaot tamatu hattai naung pasadahon hita akan aporsea di Tuhani tataluhon maroha diri asa tungjupang hita mangeahi na pinangido ni debatasian hita marhite orientasi manang odolan ni pakobasion HKBP di tahun 2020 toluon alani di bagasan uduk dohot serep ni roha tapuji matu hattai marede mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Beta mahita manukap marsobba, marsinggang mahita tuado pan ni Jahoba sitop pahita, ay ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna, haleluya. Hallelujah.
Martangiang Mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion, asa disegai aka ulaon misi bolisi, sai padungo mahami marhite-hite todim na badiai, asa unang torpedem hami di bagasan dosa, alaya samonang hami, sahat ro di ujungna, jala asa mardame hami saliling di tanoon, pai masahat hami tuhanguluan na sora suda, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Tatangihon mapatik ni debata di minggu tasadarion ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapom mudonatorasmu. Asamartuaho jalaleleng mangolu ditano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik papituhon unako mangalakup. Patik pasiahon, unako olo maka tidakon hata nasotutu, maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dan jadi hayangan roham bagas di dongan, dan jadi hayangan roham dongan saripe di dongan, mana dia di kebiasaan di dongan. Atong rap martangiang mahita, mangidogogo mangulahon patiki. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Maredehita. Bagasan unduk dohot serep ni roha, tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Uparahatutu jala hutopoti hamidodo sa dohot pangalasion nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham, jalase sama dosa nami saluhutna,
ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Roma hamu tuahu asa mangolu tod dimuna ninna Tuhan Jahoba. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abit hasuba, gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Maret dehita. Hatani debata nagabe turpuk di minggu tasadarion tar surat di Yesaya 50 ayat sada sahatro di ayat sia a. Mangasagogo maho jou-jou unang paotok. Pangiar masoaram songon sarune. Jala pabotohon tubang soku pangalausion nasida. Dohot tu pinopar ni si Jakob dosa nasidai. Sadilui nasida doa aulia pariari. Jala di halomon parbo. Ninna do, puasa tung marpuasa hami, hape dang di idaho, hupasi palhami daging nami, hape dang diparduli hon roham. Ida ma di ari parpuasaon muna, apala di sima disubut hamu rohamu, jala disosak-sosak hamudo pangula muna. Ida ma parpuasa pehamu asa membaen berada dohot aselian. Uhut mat tapi masahon goston di botohon. Undang dati ahamu mat puasa sahon wae. Ain dan tarbaen sahat suara muna tuban wagijang. Tung parpuasaon natar halomohon au mai. Sadari diocit jol mai rohana. Dipatuki uluna songon arung. Marpahean di hori dohot di sirabun, tung parpuasaon mai goaron, jala ari lomoni rohani Jahoba. Naodo parpuasaon nahulalmon, hari akka ihot-ihot ni jaton, halu akka kali jabol, jala palua halak na yupa, jala ropuhi nasa auga. Daodo molo diponggoli horo tim tu halak namale, jala ditogihon ho tu jabum halak nadangol, dohot panakar-nakar,
molo di idaho halak namar saemara, gabe dia bitiho ibana, jaladang martabuni ho maradopon sibukmu. Jadi topu mabitsar hati orangmu, songon buha siang ari. Jala hatok partumbur hahi sarumu, jala mardalan jolom hati goranmu. Hamuliaon ni Jehovah mina pulis yang tudin. Dungi jauh-jauh maho, jadi alusan ni Jehovah maho, molo angguk-angguk ko, gabe dohonon nama, idama disodo au, ima sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata, jalanau peopsa. Amen. Maret dehita. Dong dong amor segale
Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Guarni Minggu Sadarion Ima Minggu Septua Gesima. Dohot hari Sabtu masuk 2020 tolu di parmingguan pukul 10 walui. Hari Minggu tanggal 12 Februari 2020 tolu di parmingguan pukul 10 wib di Patupahon di Huriata do pelepasan tu amang situade Siregar SPAK sian wilayah 2 na pensiun sian Haparhalado Karsa Kecamatan Jagakarsa Jakarta Selatan wilayah 10. HKBP Panti Resort Pasar Danak Nasorang di basa-basa hotu hatta do sadadak danak bahwa di hari Kamis 2 Februari 2020 tolu di keluarga Amang Jonathan Pardede Inang Ade Tresia Borusi Hombing alamat Jalan Polta Titing Naso Jinahon dohot parhepongon ni Huriata Boy Mata Jaha di Titing
Mari dehita huhut tapasahat ma peleata.
Kami di debatana sumurung sian saluhu naroha mana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hilahulongan ni Tuhata Yesus Kristus amu akamanami inanami akan aposobulung remaja barita nauli sian hata ni Tuhata di mingguta sadarion ima minggu 70 hari adorang so ari haheheon manang minggu Septuagesima tersurat di buku ni Apostol Jakobus bidu saja mamuka sian ayat 22 terus tu ayat 25 zahama dihita alai gabi siulahon hatai mahamu unang maholan pananginangi aka napautotohon dirina ai pananginangi di hatai anggo so diulahon tudos may tuhalak napabereng-bereng rupa ni buhina di so dungilaw may bana gabidang di boto be rupana alay na mamereng torus tabaw pakur banang gua pala satongannya te buido asa birimbang sesimbang kan manginang sudah hita na marsaur di bagas zoron itu hatta sadarion saya akan mulai khotbah ini mang kalau kita lagi gebiar sekarang mendengar pengadilan. Hampir tiap malam kita menonton berbagai kasus tentang hukum. Sungguh dia do tahedi dahamu simbol ni pengadilan. Ya kalau si lain karena dia pengacara ahli hukum tahu lah ya. Jadi dia kan timbangan. Kan itu. Ikut seimbang go sudah natalangi vitamin ini dohot kalori na bolorang marhua do, gabi buah do. Adong matok kolesterol tinggi, adong mau asam urat, adong mau dia berbagai macam. Alanya ada seimbang nanya langa tu kalori nanahi, nani keluar honna. Sudah itu ikut berimbang nama nguluan, merminggu ikut berimbang do. Iya kan? Masa mulainya mang jami taus sani. Ai kalau tidak salah manginang tahun 2000 tulu mau mulai melayani gawe padi. Lau tu mangi honak kapar zami darot hata ni debata. Malas 2 tong roh ada. Nak petik kini dong dikandi sau 7 tahun. Roh batu jabu gudang petugas ni kakairi. Ido, neng meri di Zuhami amang, neng meri di Zuhami na kan? Ido, ay margahamu margawon, margawon. Bah, ay nang na kakay. Daong, kurak pas do zamitana, inna kan? Sorry do tahe. Iya kan? Unang mak. Nanek kudok. Bangga do hitak kamanginang semakin banyak mencintai mendengar firman Tuhan. Jawabnya, mulu sayan do marminggu sanon lau hamu muse marminggu tunasing las dor hatta isi. Las. Basa dari upe tahu hamu marminggu mebigi jamita hatani di bata. Isi rugi. Kadang adong perutungan duit di hamu. Aledang adong beran nani leon nana mangani. Ditangihod do Yesus. Ditangihod do hatana. Alay mulu isukun. Piga do namang ulahok katay. Disido keseimbangannya. Jadi dok mari turpugon dok apostol Jakobus ala sudi bonan nih
cakku buson di dok ai hapor siau ni yang gosok pangulon na namate do dah ngadong lapatan na siswa ada domolo tado godang tabo to hata ni bata razik kita manangi hon hata ni de bata anggo hodan di si pareot sabing do alek ko diulah hoddo hatai ido panginang bulu markat sa hitanaking taboto ma aga ngalebel ga jerawat tobah aga baru bayno natin na iboto yana ma ihukubiotik iboto ibana sudah na kahurang di diri nai ido bemboloro akahita tu gereja roto pesta jabulat ta sarge-sarge anda sumarkat carworo naking natakan inna kan kita tahu apa yang kurang di dalam wajah kita itu kalau kita bercermin dan kita kita bigido tasalo hatani di batabui. Pertanyaannya apakah masih mampu firman Tuhan merestorasi, memperbaharui, mereformasi hidupmu? Tuh gue hatani di bataka manginang ninna musi alapatan nih. Firman Tuhan itu betul-betul cerminan bagi kita, bisa memperbaharui kita untuk kita lakukan dalam kehidupan, membuat tindakan kita semakin baru di hadapan Tuhan. Merdamema mersi jalang amma isehya pasisi tangakku macalang adong dangadong nian berjur-jur kita seiringlah itulah yang disebut dengan seimbang. Bahkan di dok napa oto diri do hita HP so parholong ni rohau tudus dua dohot songon hangsa namar hulul lapatan naholam pelaku firman Tuhan. Itulah hukum Tuhan. Firman itulah menjadi hukum, patron dan ukuran yang harus kita lakukan dan kita takuti dalam hidup. Lanido akan manginang tung siulah hode huida ngantuk. Lanido masuk hita. Abu songonido di mulenai. Alai memang adong gue torsipata meluwihu mangatusi didok mai dihamia pamalo-maloho kan. Yaitu magom mabulus nidok dang binoto asagabe binoto. Iya agak sayang ate ngasato ngajom. Arukyad do pinanekon sabita honok walay 10 menit mau buat cerita na kan. Saya potonglah dulu. Biasanya kan molo profesionalisme on hera profesi doi. Ya kan? Saya tu sido gumudak kita tu pekerjaan na sekuler. Ya. Wah, ulubah botul. Hami pesongon ido dimulai menggumuli. Ayat 12 Morotasa Filipi 2 mulai saya kamanginang itu adalah soal integritas fakta, integritas yang harus dimiliki seorang Kristen. Iko gabe tok martoruk ni roha, iko merasa daun. Asa ikon ido habor hatata sebagai jemaat Kristen berintegritas dan punya kerendahan hati, itulah keprofesionalan kita itu yang membuat kita berangkat melakukan segala sesuatu profesional dalam pelayanan itu. Alanido bui meyan no diulas. Diakka seminar-seminar manang diakka punguan-punguan. Asa tu hita piak kaparede contona di huriaon. Mulo tapahamian non profesionalon itu. Molo profesional do hita melayani berangkat dari komitmen dan betul-betul dari panggilan kita. Unak pilih-pilih tamu bepermingguan di sekolah minggu. Marilah. Hari ini sudah saya praktekkan memperbaiki urutan tata liturgi ibadah kita. Asa mulaki tubonana. Dan bui ganggu di HKBP emang mulai sa potom sa pesae. Maka tidak kon hapor siaon. Pulit dui sada. Nasu bui gangguan. Duk saya maka tidak kok persani. 10 pita hukur bahasa Indonesia berupa jahitan.
Ya, tapi saya cobalah sedikit, little ya. Ya, saya katakan kemarin dalam konseling kita, harta berharga dalam hidup orang Batak. Ulani anak kodok banyak. Mau 5 karung berlian mau berupa jahitan, hampa tanpa anak. Begitu umumnya. Dan asalibain ada nahum situ orang pencipta lagu. Bahwa anak itulah kekayaan. Anak kokido hamoran. Barang yang paling berharga harus lebih-lebih dari merawat emas yang kita miliki itu. Saya yakin gudang gomas nih muda 2 kan. Unak pula gadi jamu lah huruk sejami tau congone. Ya kan? Harus lebih-lebih. Nak piagak dauh hamusanon gak usah pindah gereja lah. Bapak kan masih di sini emang silai. Ya, bet song pediten gabi untuk tiupak kudu halakan saya tori cara lurus dia gabi bayau tok tahanuk kudu hamukan di kotsoni itu kan. Ya nilai-nilai plusnya dong harus saya katakan kan gitu. Ya enggak usah ragu berupan jahitan. HKBP ini besar kok. Belum tahu saya. Kalau HKBP ada. Di Amerika juga ada. Ya di Malaysia ada. Kuala Lumpur ada. Di Ambon ada. Sarawak Malaysia ada. Dah dia belum tentu ada kayak di situ kan itu. Beku bangga dong, banggalah ya. Ya, jadi anak yang Tuhan titipkan bagi kita. Bawalah selalu dong. Hanami diholi Tuhan nama makulingi hami marhiti hatam sedarion. Itogi hokkodo hami gabe siulahon hatai. Makarikoton tumangihon. Posyon nami doho pangulaon nami. Imahatam di tonga-tonga ni panggul miton ninggulu nami. Mau lihat tema Tuhan diho. Seri sungguli hodo hami marhiti berita nauli. Di tonga-tonga ninggulu nami. Pergugui hami Tuhan di bagasan hagaliun dohot hakurangan nami i. Sai parar ngulu nami. Gabe siulahon hatam sitid dangim. Tu sudah zolma nang bangsa nahumalia kami. Sadariona li Tuhan pabanggulu nami. Pargugui masudi ruas ni huriam pasu-pasu Tuhan sian name nama gudang lumuwi Tuhan akan nanglansia. Asama taktong Tuhan merahi pasun jala margugu. Diganub akau laon nak pardalanan ninguluna. Lumubi mabuhi hami taktong rak mamikirhon na muli na luminggan. Di tonga-tonga ni pakku basyon nami di huriamon. Nang anak ni huriama li Tuhan nang majalo padidion sadarion. Majalo asini roh kana balgay siya ko. Hasesan di dusa. Pasu-pasu nang natoras na. Sa margugu manugu-nugu. Sangat madidebata
Masuk mahita perjolo tu acara padidion nabadia. Mari dehita saraswap plono mayat sada dua. Nanti ketika bernyanyi orang tua berdiri di tempat saja. Jesus naik berdiri topos sopo sai Roma mengaligi manjalo ibu anak turang Ya Bapa kami yang di sorga, kami datang membawa anak-anak ini kepadamu. Kasihanilah dan terimalah mereka menjadi anak-anak-mu. Berkati dan kuatkanlah mereka di dalam perjalanannya menuju kehidupan yang kekal. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Saudara-saudara orang tua dari anak-anak yang akan dibaptiskan hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus. Pergilah dan jadikanlah semua bangsa muridku, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis di dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil lihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, biarkanlah anak-anak itu datang kepadaku, jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya. Lalu ia memeluk anak-anak itu dan meletakkan tangannya atas mereka. Sekarang kepada orang tua yang akan anak yang dibaptis hari ini, kami persilahkan untuk mengikrarkan, mengucapkan pengakuan iman kita. Aku percaya. Baptisan kudus, maju ke depan. Rodri Morado Nicholas Silain. Aku membaptis engkau ke dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Rohul Kudus. Amin. Tuhan memelihara engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya, sekarang sampai selama-lamanya. Amin. Mari dehita 145 ayat sada. No
Ya Tuhan Allah Bapa kami dalam Yesus Kristus Tuhan kami telah menyerahkan anak ini kepadamu dan Engkau agar mereka menjadi warga jemaat Kristen di dunia ini dan menjadi pewaris kehidupan yang kekal. Curahkanlah kasih-Mu kepada orang tua mereka, kuatkanlah mereka mendidik anak-anak ini supaya hidup sesuai dengan kehendak-Mu, agar mereka bersama-sama mewarisi hidup yang kekal. Menginang Laos 7 non akadonga padita Maride Mahita di acara launching nomor 120 sada ayat 2. Huriana hinahulongan ni Tuhatta obartu visi misi ni hurianta hakabipi ima asagabe paso-paso tu sadok portibion. Sai di patomu-tomu iduk ni hurianta doganop tahun nagabe sidung-dungon ni hurianta marhite tema tahunan. Ibagabe odolan ni pakubasio marhite aka program di hatopan sahat tu tingkat huria. Di tahun 2020 odolan manang orientasi pelayanan ni hurianta ima mardonga biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma halua muna na dienet sian Filipi 2 ayat 12 naing matakasyan nasagugo roha nak pikirata pasauton pinangido ni temaon asa tutu situtu gabe paso-paso hita nang huriana di portibion. Saya pargogoi mahami saluhut na asa marsa dani roha hamilabo patulusan ulaon di hurian. Amu akadongan na hinaholongan meragam dosi lehon-lehon na di bata tuganu zolma ala di pasada tu hatta doi ala sisada haroroan siad de bata sai martorok ni roha mahita patupa pakku basyotta sadinggad-dingganna jalama makke sadinggad-dingganna nasa na pinalu mehon ni de bata tu hita ganup asa jupang na pinangido ni debata di huriat taon. Saya todi na bagi ay mamaringan di hamile. Asa tahu hami mang unsun bagasan sa daon. Dami dohot las ni roha. Jong-jong masudi ruas. Kamanginang pertanda mamuhay sude ulauta sikka negong la hita di paborhat tu hatta do marhiti budaya Batak umagong sikka niugung panggora manggora hita di launching tahun profesionalisme on rak mahamian non sude laho mangatuk taganingon.
Masuk maita untuk pelantikan panitia program bersama tahun profesionalisme ini Huriata Maredehita nomor 600 siap lobat ayat 2. Kali salah nomornya ya, coba dicek. Surat keputusan ketetapan panitia yang dibacakan oleh Sekretaris Jemaat. Surat keputusan dan ketetapan nomor 01-SK-PSM-I-2023. Pimpinan Jemaat Huria Kristen Batak Protestan atau HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu menimbang perlunya kepanitiaan menjalankan program bersama tahun profesionalisme dalam penata layanan 2023 di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Memperhatikan 1. Keputusan rapat pelayan tahbisan tentang program HKBP Pasar Minggu 2023. 2. Keputusan rapat jemaat program kerja 2023. Memutuskan dan menetapkan 1. Susunan kepanitiaan program bersama HKBP Pasar Minggu tahun 2023 sebagaimana dalam lampiran surat keputusan ini. 2. Melaksanakan tugas dan memberikan laporan pertanggungjawaban kepada pimpinan jemaat. 3. Melaksanakan dan mengembangkan tahun 2023. Penanggung jawab Pendeta Sobok Simanjuntak STH MM sebagai pimpinan jemaat, penasehat seluruh pendeta HKBP Pasar Minggu, seluruh parhalado HKBP Pasar Minggu. Ketua Inang Nyonya Situa Ido Huta Barat MSM Dr. Anda Sandra Boru Manalu, Bendahara Amang Luhut M Pakpahan SE AK CA MM. A. Bidang perayaan kegiatan 1. Paskah Aksi sosial Amang Dr. Ricardo Tobing dan tim Evangelis Harlen Purba, Nyonya Simanjuntak Lady Vera Boru Tampu Bolon. 2. Malam puji-pujian bermasmur pengarah Inang Pendeta Rospita Boru Sihombing STH, Koordinator acara Amang Kuartino Huta Barat, Anggota 1. Hesekiel Gultom, 2. Nyonya Simanjuntak Iko Boru Siahan, 3. Amang Rudi Hutapea, 4. Amang Binsar Silaban. 3. Malam Seni dan Budaya pengarah Amang Pendeta Adventus Tambun STH, Koordinator acara Nyonya Situa Paido Siahan Inang Vista Borangunsong Boru Tobing, 3. Nyonya Tobing Lasmawati Boru Rumah Horbo, 4. Sendi Sinaga, 5. Amang Aris Huta Barat SE. B. Seksi-seksi 1. Seksi multimedia Koordinator Amang Situa Paido Siahan, anggota tim kerja live streaming atau anggota 1. Nyonya ST Panjaitan Boru Sinaga, 2. Nyonya Pangaribuan Risma Sibarani, 3. Nyonya Simanjuntak Dewi Puspa Boru Sianipar, 4. Nyonya Situa Nixon Saragi Boru Lumban Gaol, 5. Nyonya Situa VPT Silalahi Boru Sitomorang. 3. Seksi
dan pelayanan. 3 di antaranya yang akan menjadi tugas pelayanan kami sebagai panitia yang baru dilantik adalah: 1. Menyelenggarakan Paskah Raya dan aksi sosial. 2. Menyelenggarakan malam puji-pujian sebagai upaya peningkatan profesionalisme dalam penata layanan musik dan ibadah. 3. Menyelenggarakan malam seni dan budaya sebagai upaya menanamkan dan melestarikan nilai-nilai budaya Batak yang relevan dalam pembangunan karakter dan iman Kristiani kita. Amang dan Inang, kami panitia mengharapkan dukungan seluruh parhalado, seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu, baik dari anak-anak sekolah minggu hingga orang tua yang kami kasihi, lansia HKBP Pasar Minggu. Kami mengharapkan adanya saran dan masukan yang membangun agar program-program ini dapat terlaksana dengan baik dan tepat sasaran. Demikianlah, terima kasih kepada seluruh panitia. Setelah ibadah ini kita akan mengadakan rapat di ruang serbaguna. Tuhan memberkati. Ya, mau lihat tema di inang ketua naung pasahaton hata sambutan di tonga-tongata. Dia mau kamanginang sudi hamu nahu haholongi hami sudi parhaladu ni huriata sudi hamu kamanginang bahasa udok mengadaptasikan diri mahita tu pelayanan tu HKBP ikoni hutonota do perbaikan ya biasa duine baru do mutusima sebetulnya spontan do awak kamanginang dang na pola hupikiri sebetulnya alat tersoni do somalhu itor sendiri do sifata tu pikirakku dak tanpa berdiskusi tanpa tapi barosongoni hupikirhon hutawarhon ahamanian ulon nami bersama tahunon tapi menyambut gaung tahun kesehatan itu. Yenat tori seda ngatapatu pamang tahun kesehatan basudiru hamu mabek kesehatanmu. Saroha ate, saroha disan, saroha disan, saroha disa sudiru mabek kesehatan nabi hasaroha onna. Do tahe? Ai buru kesehatan disan, kesehatan dison, kesehatan dison, kesehatan disan, kesehatan diseru. Jadi ready. Haleluya nitama. Ya pasti Tuhan ya sinyumpuni dirjeta korama mang panggabian pasti do semangat pesta kotilonon sudi gelurie ini semangat do pasti do luar biasa nok kalahot di pesta kotilonon amin dai do tong ai ido holan gogo na sa Tuhan ido tamang asahon ade maaf kalau saya pakai ini karena ini adalah bimbingan dan arahan menyemangati kita kamanginang ba anon marabot do panitia jadi biasanya mau launching biasanya itor di sido merulu umum masudi huria bere kamu di Facebooki tor di sido sudah termangam mahitanya sudah non makan bersama alai nak pesongoni udangok kudo hita sudah makan bersama do hita non alai sal langit dahan nabi ma itu ngadi jabuna teh horas ma di hita
asu mejala ramoti asau parasya kami bilianon mejala ramoti asau parasya kami bilianon ite todim salam hutadahami gudang ni sana